Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An premie, ser frer, ser, nou get ki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan lamaz Isha, sirtou dan premie rakat, kan imam finn amenn enn parti dan soura 38, soura Sad. Sad, enn de de soura dan Koran ki zot nom se enn sel let, e le nom di soura, li trouv dan premie verse de soura la mem. Se selman soura Sad e soura Qaf. Ayat ki avek nou kom rapel, se ayat 35. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kinayatan. Kinaya, se kan nou pe dir enn kiksoz, nou pe raport li kouma li ete, me selman pa nou, nou parol. Se enn lot dimoun ki dir sa. Donk isi, lefe ki li enn ayat Koran, se parol Allah. Me selman, se Suleyman alayhi salam ki ti dir sa. Gagn sa diferans la? Allah subhanahu wa ta'ala, so parol, se ayat Koran. Donk sa se enn ayat Koran. Me selman selwi ki dir sa, se kisannla? Se Suleyman alayhi salam. Enn deziem lexanp, pou inshallah ou pli konpran li, dan soura Al-A'raf, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Rabbi arini anzur ilayk." O mo Rab, fer mwa trouv twa. Se enn ayat Koran, wi, non? Ayat Koran. Me selman kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir sa, limem ki dir sa la, oubien li pe raport nou de sa ki Mousa alayhi salam ki dir sa? Donk, kinayatan an, de parol de entel, li vini. E sa, san okenn dout, dan lavi de toulezour, ena li kom zwit. Kan nou raport enn kiksoz, se la ki nou parfwa, nou ouver parantez, et cetera. Isi, Suleyman alayhi salam dir, "Rabbighfirli." O mo Rab, pardonn mwa. "Wa habli mulkan." E donn mwa enn rwayom. "La yanbaghi li ahad." Ki li pa posib pou enn kikenn posed enn koumsa, min ba'di, apre mwa. Sa kalite dwa la, la. O Allah, donn mwa enn rwayom ki apre mwa. Get ki lepok nou pe koze, lepok Suleyman alayhi salam. Ser frer, ser, li demann enn kiksoz ki ziska kiyamat li pa le personn ena sa. "Innaka antal Wahhab." E se twa Al-Wahhab. Nou repran dwa la aster. Premie kiksoz ki Suleyman alayhi salam, malgre li enn profet, so papa enn profet, li koumans dwa par demann Allah pardon. Sa montre nou adab demann Allah. Se kwa? Se nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn nou avan. Se pou sa kan enn fwa, enn personn ti demann Sheikhul Islam, Ibn Taymiyyah rahimahullah, ki mo fer pli boukou, tasbih oubien istighfar? Lede nou bizin. Me selman li dir li, de so fason reponn, to pa met parfin lor enn linz ki sal. An dot mo, li pe dir li, pirifie linz la avan, netway linz la avan, pirifie nou nafs avan, demann Allah boukou pardon. Answit, nou anbelir li avek bann tasbih. Se pou sa nou pou trouv dan bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou nou lir kom dua listiftah dan nou salat, dan nou namaz, Allahu Akbar, Allahumma ba'id bayni wa bayna khataya, kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghrib. O Allah, met enn distans ant mwa ek mo pese, parey kouma to finn met enn distans ant les ek lwes. Kifer? Parski enn fwa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn elwagn nou pese avek nou, nou vinn pir, apartir de la nou pou kapav konsantre dan nou namaz, apartir de la nou fer nou bann tasbih bien. E kan nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua osi, premie kiksoz ki nou koumanse, apre avwar nou fer eloz Allah, nou avoy daroud lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou koumans demann li pardon avan. Apre nou demann li bann kiksoz ki nou an bezwin. Rabbi ighfirli, wa habli, wahaba. Hiba vedir enn kiksoz kado. Hiba vedir enn kiksoz kado. Wahaba vedir fer mwa enn don, donn mwa enn kado. Hadiya osi vedir kado. Me selman kan li vinn lor wahaba, hiba, vedir enn kikenn inn donn mwa. Isi, li pe demann Allah subhanahu wa ta'ala enn kado. Ki li pe demann li? Wahaba li, donn mwa. Mulkan, enn rwayom. Premie kiksoz ki vinn dan nou latet, be li deza garson enn lerwa sa. So papa Daoud alayhi salam, be ki rwayom li pe rode ankor? Enn minit ou. Res avek dua la. E dan so dua, li dir, la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ki apre mwa, personn pa pou gagn enn koumsa. Sa montre nou, kan nou demann Allah, nou pa limit nou. Demande. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe koz ek so konpagnon, li dir li, kan to demann Allah, demann li Al-Firdaus. Kan ena dimoun, parfwa, zot pa reflesi ki zot dir, oubien zot pran li kom badinaz, me touzour kouma dan dinn li ete, badinn ar tou, pa badinn ar dinn. E sirtou pa badinn ar lalwa dinn. Parski dan bann nawaqidul Islam, vedir enn kiksoz ki tir enn dimoun dan Lislam, se ki li badinn ar dinn. Sorry. Se ki li badinn ar lalwa dinn. Donk, se pou sa, kan nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, demann li pli o, vre. Pa limit Allah subhanahu wa ta'ala, hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir nou, Allah dir nou, Allah dir nou, hadith qudsi. لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم على صعيد واحد. Si pran depi premie dimoun ziska dernie dimoun, premie djinn ziska dernie djinn, zot dan enn sel plas, zot tou demann Allah sa ki zot bizin, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tou sa ki nou bizin. ما نقص من ملكي شيئا. Sa pa diminn nanye dan mo rwayom. Si tou dimoun ki exist lor later, pa sa ki prezan aktielman, non. Pran depi Adam alayhi salam ziska sa dernie dimoun pou lor later la, zot tou demann Allah sa ki zot bizin, Allah donn zot tou. Sorry. Pran depi premie djinn ziska dernie djinn. Allah donn zot tou sa ki zot bizin. Sa pa diminn nanye de sa ki Allah ena. Ki kalite Allah subhanahu wa ta'ala kapav satisfer tou nou demann? Se pou sa isi, kan li pe demande, li demann sa. Answit, li dir, إنك أنت الوهاب. Se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, se parmi bann sifat, bann kalite ki atas ar dua ki nou pe fer. Laba, li dir, "Wahab li." Donk, ki nom Allah ki li servi? Al-Wahhab. Kan ou pe fer dua, kan ou pe dir, "Rabbi ighfirli", o Allah, pardonn mwa, answit ki ou dir li? "Innaka anta Razzaq." Razzaq ena relasion avek manze, bwar. "Innaka arhamur rahimin." O Allah, parski twa, to ena plis pitie ki ninport kisannla. O Allah, parski twa, to le pardoner. "Innaka antal Ghaffar." Sa ki ou demande, ou atas li ar nom Allah subhanahu wa ta'ala. Me lakestion ki poze, ki rwayom Suleyman alayhi salam inn rode? Rwayom ki Suleyman alayhi salam inn demande, se enn, linn demann Allah subhanahu wa ta'ala pou fer divan soumet a li. Deziem, pou ena kontrol lor djinn. Trwaziem, pou li konpran langaz bann zanimo. E katriem, pou li gagn rises ek larme. Ki rises, ki rwayom ki Suleyman alayhi salam inn demande, e devan nou, frer. Sa ki linn demann Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kone ki linn demande. Se sa tip de rwayote la ki li dir, "O Allah, pa les personn apre mwa ena sa." Efektivman, Allah subhanahu wa ta'ala donn li. Langaz, li konpran langaz fourmi, zwazo. Li konverse ek bann la. Pa li tande, li konpran. Met enn fourmi la. Imazinn ou enn dimoun pe konpran ki li pe dir. Ki kalite so zorey bizin rafine la? Ki kalite konpreansion li bizin ena? Imazinn ou enn zwazo la pe sante. Nou, nou dir li pe sante, kan li pe koze li. Enn dimoun la pe konpran ki li pe dir laba. Sa Suleyman alayhi salam. Linn fer sa demann la. Mem linn met kondision avek li. Allah subhanahu wa ta'ala aksepte, donn li, wi, non. Sa pou montre nou demann Allah, frer. Me selman lakle ladan se kwa? Lakle ladan se hadis ki trouv dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa pe fer namaz, pe fer swalat, vedir li imam, enn djinn vini, vinn fatig li dan namaz. Li fer koumsa, li trap sa djinn la. Get ki li dir so bann konpagnon. Sa djinn la inn vini pou deranz mwa dan namaz. Allah inn permet mwa pou metriz li. Li dir, mo ti anvi atas li dan masjid zis pou zot trouv li. Me selman kwa? Li al rapel dua ki Suleyman alayhi salam ti fer. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. O Allah, donn mwa enn rwayom ki apre mwa personn pa pou ena sa. Dan sa rwayom ki li ti demande la, ena kontrol lor djinn, wi, non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam larg li. Get bann profet, kouma zot ti ete ant zot, frer. Li dir, mo al mazinn ki dua mo frer Suleyman alayhi salam ti fer. Malgre li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li siperyer, wi, non? San okenn dout, li siperyer. Me selman li pa servi sa siperyorite la pou li sirpas, mem ki si li ti fer li, Allah ti pou donn li. Li pa fer sa, frer. Get sa kouma montre nou ki dan din Islam, kan enn dimoun ti oule enn kiksoz e linn gagne, demin mem ou kapav sot li. Pa fer sa. E sa lepok ki'nn ariv sa la, Suleyman alayhi salam ti ankor lor later, Suleyman alayhi salam fini mor li. Vedir si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer sa, Suleyman alayhi salam ti kapav proteste? Me selman li al mazinn sa dua la. Apre mwa, pa les personn gagn sa. E li onor sa profet la, so dua, li larg li. Li larg li, frer. Hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Sa se enn de bann gran lexanp de imilite di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Malgre ki kan li pou fer Miraj, sorry, kan linn fer Miraj, non, sa hadis la vinn apre, kan linn debout kom imam, Sulaiman alayhi salam bizin debout deryer li. Vedir li ena latet la, wi, non? Me selman mo respekte dwa ki to'nn fer. Mo onor twa, to'nn demann Allah sa, mo onor twa sa. Donk sa ki nou finn dir, ser frer, ser, sorry. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan lamaz Isha, sirtou dan premie rakat. Dan ayat 35, dan soura 38, soura Sad, kot Allah subhanahu wa ta'ala rapel nou sa dua la, e sirtou, e sirtou, e sirtou, nou trouv imilite di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.